Ak.
Swing, boy, swing!
punten, althans. I can't do. Last side, Rowan. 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 Okay, right. Right, you come, Rowan. Dominate, dominate! Game right! Kom Jemen! Tyson, Jemen! Bal, Rowan! Final! Second, right!
volgende. Help them, boys! Help them! Scrum, voor Bos. Ingrid. Die bal, Dylan, die bal! Follow! Watch forward, watch! Follow! Fighty ball! Clean, clean, clean! Zie naar de weg, zie naar de weg! Ja! Dat zijn! Swing, boys! Swing!